Kita lagi baca vlognya Mulia. Oke. Perjalanan kemana ini? Ke bandara. Ada orang di belakang yang makan roti dengan enaknya. Nggak bagi, Dek. Dek. Ya, akhirnya kita sampai. Setelah berapa kali? Setelah berapa kali mencoba mencari tempat parkir, 2 kali mati. sampai menabrak seorang yang sedang mengendarai motor dan membawa gerobak. Akhirnya kita sampai selamat dengan sopir Mami. Oke, let's go. Tengok kanan, tengok kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan. Oke, jalan. Thank you. It's something very yummy. Look at this. Look at it. Look at it. Look at it. I'm gonna choose this one or this one, this one, this one, or this one. Halo, halo, sudah menyala? Subjek 368 gagal kami lakukan. Kini kami terperangkap di dalam sini. Tidak tahu apa yang harus kami lakukan. Berharap dia tidak masuk. Tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin. Hei, kamu ngapain? Hei. Di mana ini? Di mana ini? Di mana kita? Hah?
Oke, saya Mulyo Pratama. Kembali lagi dengan video. Ulang. Ya, tadi adalah sebuah video. Ulang. That's from Mulswag. Jika kalian kaget, maka like. Jika kalian tidak kaget, bolehlah kalian dislike ya. Tidak ada masalahnya untuk subscribe, karena subscribe itu totally free. Ya, from Mulswag. Gak usah pakai banyak cincong. Dan oh iya, ada yang harus saya bebaskan.